ʻaupito, fakatau ki ʻapi pē ʻo 7 ki he 3. Mālō fānau. ʻI he taimi lahi pē. Fānau ʻe Fungatauá. Fakamālō, fakamālō ki he kau poupou. Mālō e talangofua. Mahino pē ʻa e lao kuo ʻomi ʻe nautolu naʻa nau tokangaʻi e pākete faiva. Ko e ngaahi vaʻinga ʻoku hokohoko mai, mahuʻinga ʻaupito pē. Ko e ngaahi kāpeti lanu mata. ʻOsi ʻa hoʻomou vaʻinga, ko e feituʻu pē ia ke mou fou. Tuʻunga muʻa e kāpeti pulapula, ʻe lea pē naʻa maumau, ko e polokalama ʻoku hanga mai e kahaʻu, ko e tau kiʻi fonua. Mālō ʻaupito e talangofua, mālō e poupou. Ka ko e tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni, vahaʻa ia e kau uolooti ko ē ʻa Veleʻia, ʻi he kau maki pea mei he Haʻake. Tau ʻamanaki lelei ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻe fakafiefia, tau ʻamanaki lelei ki ai. Mālō, kolokola, ko e tuku maama. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Houngaʻia ʻaupito ki he fakalangilangi ʻaho, ʻe maʻu faingamālie ke ke nofoa, ʻe ko e kau sea Hamasila, ko e faifekau, houngaʻia ʻaupito he ʻaho ni, ke maʻu faingamālie, ke kau fakataha, ke poupou, koeʻuhi ko e talēniti ʻo e fānau. Mālie, mālie ʻaupito. Toa Maʻafu. Mālie, mālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālie, mālie fānau. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. TJ, ʻoku ke foʻi pasi. Pasi Toa Maʻafu. Mālō, mālō. Mālie ʻaupito e. Mālie ʻaupito e. Mālie. Mālie. Toa Maʻafu mo ʻOho, ʻa taha pē. Mālō, mālō. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafiefia e. Mole faingamālie ki he Toa Maʻafu. Mo mamata mai e ngaahi laini ko eni ʻoku ʻalu atu, ke faingamālie pē ʻa Teufaiva ke lava mai ke tau kau fakataha. Mālie, mālie. ʻIkai ke ʻi ai ha maumau. Hala ʻatā naʻa maumau ko e foʻi tolu ko e meʻa mahuʻinga. Mālō ʻaupito kau vaʻinga, fakamālō ki hono kapiteni, mālō e leva ʻi lelei, fiefia mo melino, loto mala, mamata atu ki ai e fakalangilangi ʻaho. ʻIo, ke siʻi kau fakafetaʻi, ʻai na Tonga, mo lava mai. Lava ke melino mo e fiefia ʻaho ni. Tēvita, ke maluʻi ʻaupito hoʻomou moʻui. Kole pē mo mahuʻinga ʻaupito. ʻOku ke maʻu ko e tau loto ki lalo. Mahuʻinga moʻui lelei, ke toe lahi atu pē ʻetau lahi mahuʻinga. Fakafiefia ʻoku mālō. Ke faingamālie pē ʻa e kai, ke tuʻu lelei pē ʻa e kai. Mālō fānau. Folau Mātakiloa, kau sponsor e kilokalamu lelei taha, mo e kapiteni lelei taha. Fakafalala atu kia Huakava Meli, fakafofonga fika tolu ʻo Tongatapu. Sponsor e tautoʻa lelei taha, pea mo e tataʻo lahi taha. Ko e fakafofonga fika tolu ia ʻo Tongatapu. Fakamālō atu ki he Angus, kautaha Angus Limited. Nau meʻaʻofa mai paʻanga ʻe 5,000. Tokoni ki he ngaahi fale ko ē ʻoku lava mai. Fakamālō atu ki he Puloka Construction. Sekelitali Puloka, ko e fakafofonga Tongatapu fika ʻuluaki. Fakamālō atu ki he Hoʻia, ki he ngaahi sponsor. Mālō e poupou. ʻIkai ke ngata ai, fakamālō atu ki he DJ Rasta Entertainment. Fakatokangaʻi ange, ʻi ai haʻo polokalama, ʻi ai haʻo fakafiefia. ʻAtā e DJ Rasta Entertainment, nautolu ia nau ʻi heni he pō Wednesday, ʻoku ʻatā ʻaupito. Ko e lāngilangi mālie e feedback and student ia, ʻe vahe hake Mahe Soane Tuakalamo. Fakamālō ki he DJ Rasta Entertainment. Mālō e poupou, mālō e tokoni, mālō e sponsor, e poupou, mālō e tokoni ʻoku fai. Ko ia, ngaahi koetuku ko ia, lāngilangi mālie, Tokelau, pehē ki Tongatapu ni, pehē ki Ope. Mau talitali lelei ʻa e ngaahi sponsor ni mo kau mai. ʻO ʻi he tau fakataha, ʻo fakahoko ʻi he taimi ni. Homa ke ʻEiki Palesiteni, fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho. ʻAtā pē ki he ngaahi ʻofa, ʻatā pē ki he ngaahi kātaki mai, ʻo tali ko e tāpuaki. ʻI he pē ʻo tau fai. Fakamālō atu ki he fakafofonga Fale Alea, ʻoku ʻaonga mai hoʻomou ʻofa. Fakamālō atu ki he fakafofonga ia mo ʻaupito ʻaupito. ko ia ʻo e tau pasite. Pea te tau fakamālō atu ki he DJ Rasta Entertainment. Mālō e kei ʻomi e ngaahi pasi. Tau ʻi ai ke tau feohi, tau māfana, tau ʻi ai ko ia ʻoku mou meʻa ai, ka ʻoku ʻi ai haʻo ngaahi kātoanga, ke maʻu ha ngaahi pasi mo e ngaahi DJ ki ai, ʻoku faingamālie e DJ Rasta Entertainment. Mālō, mālō fānau. ʻI take pē Liahona Old Boys. Tautea ai e fānau mei Toʻomaʻu. Mālō, mālō fānau. Kia ʻe pē tō mai. Mālie, mālie ʻaupito. Mālie ʻaupito. Kei tata pē ʻa e fānau mei Funga Tauake, 22 ki he 3. Fakahoko ia ʻo kae pē ola lelei ʻo ʻau. Mālie. Mālō, mālō fānau. Ko e anga ia e vaʻinga ko e ke. Ko e ʻamanaki ko e hala. ʻE fungani pē ʻa e fiefia. Mālō, mālō fānau. Mālō ki he ongo kapiteni, mālō e vaʻinga mālie, mālō e poupou, ke tala ki he ʻEiki. Hoko pē ngaahi veesi folofola mo toutou lau, hoko ia ko e tāpuaki. Mālō, mālō fānau. Mālō, mālō fānau. Kātoa ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni, kau ʻamanaki lelei, kau fānau, kau ua, ko e ʻa e ua. Mai tini ʻo loto mo ʻaloʻofa. Mālō, mālō, mālō fānau. Mālō, mālō, ʻa siʻi vainga. ʻO fetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e tonga ko e ʻuluaki fuofua tau pē eni ʻa e Toa ko Maʻafu ʻi he kipa ʻo Māniu, ko e tau fakaua eni ʻa Old Boys ko e Lehona. Fakamanatu lelei ki he ngaahi kuata mālie. Mālō, mālō, ʻa e he timi Toa ko Maʻafu. ʻA e ʻaupito, mahuʻinga ʻaupito e moʻui lelei, seifi ʻaupito e kau vaʻinga. Mahuʻinga ʻaupito mo e ngaahi talēniti, ʻo ngata pē ʻo ngani, ka mo hoko atu, maʻu mo moʻui, faingamālie. Mālō, faingamālie pē ʻo taha mei he Toa. Kei taha pē ʻa e Old Boys ko e Liahona, ko e 9 ki he 3. 29 ki he 3. ʻEiki, ʻoku mālō atu ki he kau taki lotu ʻa e siasi, mālō e lotu, mālō e fakakau atu e feʻau ko eni, ko e feʻau ia ʻa Tonga kotoa pē. Kau fakataha, fiefia fakataha, laumālie taha, ʻe hoko e folofola, manako ai e fānau ʻi he ʻaho kotoa pē. Mālie, mālie. Mālie ʻaupito ē. Ko e kaho ko ia ʻo e Old Boys ko ia ʻa Liahona. Ko e aʻu ia ki he laine tataʻo. 34, teʻeki lau ki ai ʻa e ʻApapā. Tau lahi, fakamolemole pē mo tau tuʻutuʻuni pē faingamālie, ne lava pē ʻa e konga fakaʻosi ko eni, kole pē tau hoko atu ai pē. Tau hoko ai ʻi he fakalāngilangi ʻaho, fakafetaʻi ki he kāinga kotoa mo e kāinga Tonga, ke maʻu faingamālie tau toe foki atu. Ko e tau ngaahi feituʻu, hake ki hake, pe ki hifo, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō, mālō, fānau. Mālō, mālō fānau. ʻOku talitali ki he tau lahi ʻo e ʻaho. ʻAmanaki ʻa e ngaahi tau fakaholomamata ʻaupito. ʻAlu pē ʻa e ʻaho, ʻo tau fiefia ki he ngaahi vaʻinga mālie kuo hoko ʻi he ngaahi timi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Hao pē fanga kiʻi timi, ka naʻe heni e timi ʻa Vavaʻu ʻo kehe. Mālō, mālō fānau, mālō ʻaupito e poupou. Mālō muʻa mo kapiteni e tau e Melino, fiefia. Mālō ki he ongo fōueti, mo fua faingataʻa e ʻaho, ke fotu pē ʻa Melino, pea mo fiefia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fetongi pē mei he timi ko ia ʻo Houhau Liahona. ʻO fakaangi ko e uike kahaʻu, ʻo fanongo mai ni tūta timi ʻa Haʻapai ke fai. Hao Haʻapai mo e timi ʻa Vavaʻu. Mālō, mālō. Mālō muʻa fānau, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taha ena e timi ko ia ʻo Poisa Liahona. Pau pē pea ʻoatu e fata pe ko e Ko e kau eni ki he akonaki, akonaki ʻe tau fika ua ki ai Toa ko Mafu pea mo e Houma Tigers. Tau fika ua leva Haʻatei Spartans mo e Lavengamālie Hurricanes. Tau kasete leva e Toloa Old Boys mo e Havelu Bulldogs, pea tau lahi leva Kolomotuʻa pea mo Hihifo ki he ʻaho Tokonaki ia. Tau mālie ia ki he akonaki, ko e toki vaʻinga ia e timi ʻa Hihifo, timi fika ua ʻa Hihifo, toki vaʻinga Tokonaki, ke na vaʻinga mo Kolomotuʻa. Tau kamata pē taimi tatau. Hafe 40. kapiteni. Mālō e taki lelei, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e kaveinga fakaʻosi ʻe fai, ko e fiefia, ko e melino ʻa e polokalama ʻi he Lavengamālie. Fakakoloa pē. Toki meʻa ki mui ʻa e paʻanga. Ngaahi paʻanga. Ka ko e meʻa kuo fakahā ki loto māmani, ʻa Lavengamālie. Mālō, mālō fānau. Mālō e kātaki. Mālō, mālō fānau, lelei ʻupa ki ko i first. 48 ki he tolu, ke taki pē fānau pē mei Old Boys ko e Liahona. Fakamālō atu ki he kapiteni, mālō ʻaupito e tau e melino pea mo e fiefia. Mālō ki he falala mo e ʻaho, ʻa e palesiteni ka mālō hoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mātā ko e hingoa e timi ko e kau maki. Ko e ʻikai ke kau maki ke hā ke kau maki mai ange. Siʻi mālie e kau funga, ʻomai ke liliu muʻa mei he kau maki mei hake, ke kau maki mai ange. Mālō, mālō, mālō. Ke kau maki mai ange. Mālō, fānau e vaʻinga. As I walk through the shadow of the valley of death, I am not alone. I see a light. It shines bright. I am going to see my King. I am going to see my God. Hallelujah. I am going to see my King. Mālō, mālō fānau, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, tau ō mai ki he fakaʻosiʻosi e taukasete ʻo e ʻaho. Vahaʻa ko ia ʻo Tolo mo Maʻafu, tau mai fānau ko eni Old Boys ko e Liahona. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, mālō fiefia, poupou, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻoku ke hila ne tau toki fanongo ki ai. Ko e taimi māmani, ko e lumi mo e pepe, ko e taimi pē ia te ku, hili ʻa e vaʻinga mo e tunameni ko e. ʻA e te ku ko e taimi ia. Ko e ʻaho ia ko e fola, ko e taimi pē. Ko e pē fānau, tau pē pē mo, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Neongo pē kuo haʻu e hela. Mālō, mālō muʻa fānau. Mālō ʻaupito. Kei faingamālie pē Tolo mo Maʻafu, ka ko e ʻai ko e tau ʻuluaki he ʻaho ni. Kei faingamālie. mālie pē ia ʻi he kuata. Fakafiefia ʻaupito kapiteni Taulea Melino. Fakamanatu atu pē ke lele ʻa hono maumau ʻi ho timi ʻi ha ngaahi tautea ʻe fai atu ʻa koe. Ko e ʻatā ke Mālō, mālō fānau. Neongo ʻoku teitei tatau ʻa e Tonga Maʻafulu ki he tuku ko ē ʻa Longofui. Naʻa kei vaʻingaʻi pē ke aʻu. Kae ʻikai fakamaau ʻosi e taimi. Mālō ʻaupito fānau, ko e laumālie lelei. Mālō, mālō. Tautea ai. ʻEne hou e toa ko Maʻafulu. Mālie, mālie. Kole pē ke u tau lahi. Mo e fanga mare pē, ke te mai, ko e ʻosi pē, ko eni tau hoko atu leva ki he tau fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Mālō, mālō. Ia nai a feinga. Ia nai a feinga. Mālō, mālō. Mālō, fānau. Mahino ʻaupito pē ʻa e loto ʻasi ʻo e Tonga Maʻafulu. Neongo kuo ʻosi e taimi, ʻi he kiʻi tuʻu ʻakai. Ka ko e laumālie lelei, naʻa loto ke fakahoko atu. Ke aʻu pē ki he ipu ʻo fakamaau. Kole ki he kau security, fakamolemole pē ke fiemaʻu e fānau, ke nau lele ki loto. Fānau, kau security, ʻoku ʻi ai e fānau nau ʻi loto ʻi he field. Mālō, mālō. Mālō fānau. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō ki he kapiteni. Lea fakalata moʻoni, mo e kapiteni, mo Taulea Melino, pea mo e fiefia. Ko e kaveinga pē ia ʻi Palavengamālie. Kaveinga pē ia ʻi Palavengamālie. Ko e pē ke lele hanga maumau ki ai. Ko e timi. Fakafiefia ʻo kapiteni, mālō ki he poupou. Pea ke toe ʻasi ʻa e ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi ʻaho ko ē. Kole pē kau security, kau fānau ko eni ki he vaʻinga holo ʻi grandstand, mālō pē ke ʻoua te nau toe fuʻu Toko 14 pē ʻa e Old Boys ʻa Liahona he taimi ni. Toko 15 Toa. Feinga leva e Toa ko Maʻafu ke nau aʻu leva ki he laine. Kole pē fakamolemole, kau vaʻinga, maʻu pē muʻa e kāpeti mata, kole pē muʻa e ngaahi sū vaʻinga, ʻi he ngaahi maumau. Toe ono pē fakamaau e faingamālie ki he Toa ko Maʻafu. Talamai toko 14 e Old Boys ko ia ʻa Liahona, toko 15 Toa. Mālō fānau, fakafetaʻi lava ki he ʻEiki. Toe pē ngaahi miniti, ʻe lava ia mai. Mālō fānau. Ko e lea mai Toa ko Maʻafu, silaʻi ʻaki e tau pāseke ʻaho ni. Mālie. Mole, faingamālie. Mālie. Mālō, mālō fānau. Vaivai ia mamafa ʻaupito ki ia. Malanga mo e ta ko tau e taha, tau e ua. Faiako ko ia ʻa e Liahona, fika 19 ko eni ʻa Liahona, ʻe fai sio ki ai ʻa e kōmiti. Fika 19 ʻa Liahona, ʻe fai sio ki ai ʻa e kau fakamaau kimuʻa. ʻOsi fakamanatu kiate kimoutolu, maʻu ʻa hoʻomou tauhi ʻa e melino, pea mo e fiefia. Fika 19 ʻa Liahona, faiako ʻa Liahona, ʻe fai sio ki ai. ʻOua naʻa mou mamahi, ʻosi maʻu pē kau lao mo. Kole atu pē ke lele maumau e kiʻi lelei ke kau ai, ʻe fai pē ʻene maumau ke lelei. Tau pē kau fakamaau laine, ʻo lipoti ki he fakamaau, ʻa e ngaahi meʻa kuo hoko. ʻOua te mou ʻai ʻo fai ʻetau vaʻinga ke pehē. Kole pē tau ʻi ho fatongia, lipoti e meʻa totonu ke lipoti. ʻOua te ke fakafāmili ʻetau feohi. Mahuʻinga ʻaupito. Mālō, mālō. Sope. Mālō, mālō. Sope, sio mai ki he lefiteni. Kole mai e ongo timi ko ē, Ngātau Lahi ke haʻe pē mai e tatou ai. Ko e ka mole mai telefoni. Sope. Sope. Mālō, mālō. Sope, kole ki he kau ngāue ki he faiva, ke sio pē ke lokaʻi muʻa e lefiteni, ke hū mai ko ia e ongo timi ki he kau lahi. Ke lokaʻi pē naʻa ʻoku meʻa ai. Mālō, mālō, fānau. Meʻa fakafiefia. Meʻa fiefia. Mālō, mālō, mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sia, ka ʻosi e lima, tolu ka fulu. Mālō muʻa fānau. Mālō. Mālō. Tau fakaholomamata. Fakafetaʻi ki he mālō kapiteni. Pasipasi atu ki he timi ko ia. Kole ki he timi mo foki atu mo hape kapiteni mata. Fakalangilangi, ko e timi ena ʻa e Toa ko Maʻafu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Mālō. Fakatefaiva mo e fakamafola makehe ʻo e efiafi ni ʻi he tau lahi ko ia ʻa e takai hono ua efiafi ʻa Lavengamālie. Ki he 2025, 2026, ʻamanaki fetaulaki ai ʻa e timi ko ia ʻa e Kaumaki Maiange mo e timi ko ia ʻa e Ngeleʻia Warlords. Teufaiva ia ʻi he efiafi ni, talitali lelei kimoutolu ko e kau fanongo mo e kau mamata kotoa pē ʻi tuʻapuleʻanga mai ʻo Tonga ni ki he fakamafola makehe ko ia he efiafi ni, ʻi he feʻauhi ko ia ipu ʻa Lavengamālie. ʻI he tuʻu ko ia ʻa e ongo timi ʻoku anga pehē ni, ko e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Ongo matatolu Viliami Malafu, pehē foki Kaukauola Siuta, huka ko ʻOsaia Tovi, ongo hua ko Longosai ʻElengana, Mosese Taufaloa, fika ono Tevita Taufaloa, fitu ʻAveuki Halaufia, fika valu ko Maile Laumanu, ko e hafe ko Haʻunga Liuaki. Fesi ko Ni Savieti, kapakau fetahataha ki Tione Vea, second centre Tupou Muʻa Moholeva mo Solomone Vahaʻi, ko e kapiteni ia. Kapakau fetahafā ko Niko Soane, pea leʻokolo ʻa Poasi Ika. Kau talifaki ko ia ʻa Ngeleʻia ko Tupou ʻOneʻone, Tonga Tuita, Niko Tukia, Hau Moeakiola, Sione Tupou, Vaiola Kivalu, Tofa Vakalahi, pehē foki kia Maka Malakufua. Ko e faiako ko Penihea Kivalu. Timi ko ia ʻoku fetaulaki mo Ngeleʻia ko e timi ia ʻa e Kaumaki Maiange. ʻA ia ʻoku anga pehē ni leva e tuʻu ʻa e timi ʻa e Kaumaki. Ko e ongo matatolu ko Loseti Voni, pehē foki kia Solomone Kioa, huka ko Siaosi Fita. Ongo hua ko Tevita ʻUhila, pehē foki kia Hateni Taulani. Fika ono Tevita Malungahu, pehē foki kia fika fitu ko Mahe. Fika valu ko Viliami Lī, pehē foki kia hafe ko Livai ʻAtuafi. Fesi ko ʻEtuate Vave, kapakau ko Juni ʻEsau. Second centre Pita Fineʻisaloi, pehē foki kia Sefo Malimali. Kapakau fetahafā ko ʻIsei Ratu, pea ko e leʻokolo ko Faranisesi Moala. Kau talifaki ko ia ʻa e Kaumaki Maiange ko Taniela Fisiʻihoi, Taniela Kalangataʻa, pehē foki kia Nito Likio, Siale Kolomalu, Semisi ʻAho, mo Kelepi Mataele, Kalakaua Faivaʻilo, mo Fuka Taniela Fanua. Ongo timi ia ʻi he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni, talaange pē kuo lele atu ʻi he ʻatā mo e lea. Meʻa pē ke Teufaiva, ʻamanaki fetaulaki ai ʻa e Kaumaki Maiange mo e timi ko ia ʻa e Ngeleʻia Warlords. Kau maki ʻoku nau lolotonga ʻi loto malaʻe he taimi ni mo e Falani Lanumoli, Mosese ʻUliʻuli, mo e Sitokeni Lanumoli. Timi ena Ngeleʻia, ʻamanaki fakahoko ʻenau veesi lauloto ʻi he fofonga ko ia ʻa e grandstand. atu ʻe he timi ʻa Ngeleʻia e Saame 23. Lava atu ki loto. Mo e timi tau lahi ia he takai hono ua e efiafi lavengamālie. Ka takai hono tolu eni fakamolemole. ʻAmanaki kick off mai ʻa Ngeleʻia mei he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo e malaʻe ʻi he fakatoka ʻe tali atu mei ai ʻa e kau maki mai ʻa Nge. Kau faifekau, pea ki Tonga kotoa, ʻe ʻalu pē tokelau mo meʻa mai. Ko e ʻuhinga pē ia ʻa e fakalavengamālie. Fakamālō atu, talamonū ki hono kapiteni, mo e tau fiefia mo e tau lahi. ʻAmanaki ke fakakakato e kick off. Ko e fesi timi ko ia ʻa Ngeleʻia ni Savieti. Ngeleʻia ʻi he falani kulokula, talausese ʻuliʻuli. Falani moli timi ko ia ʻa e kau maki. Savieti tolopu mai tafaʻaki fakahahake. Aʻu māʻolunga e pulu. Hapo mai pē ia ʻe he kau maki. Timi ko ia mai ʻa Nge. Mole mai ia ki Ngeleʻia ʻi he 22 pē eni ko ia ʻa e kau maki. Tuku mai he taimi ni. Ngeleʻia ni nau taha mai pē ke ofi atu ki loto 22, ʻa e tautea e foaki. Tuku atu ki tuʻa he taimi ni, Savieti kiʻi taʻe atu ki tuʻa ko ia e tautoʻa nau tuli atu ki ai. Ka maʻu mai ia he kapakau ko ia mai ʻa Nge. Nau tautea ia he fakamaau ia ʻa e timi mai ʻa Nge, ko e hai tēkolo. Tali fakatuʻutāmaki. Fili ia ʻa Ngeleʻia ke nau ʻaka ki he ʻauti ni Savieti. Ka he atu, ʻalu atu ʻo ʻauti. Malaki na laine ʻauti mita 10. Fakahake ko ia ʻo e malaʻe. Huka ko ia ʻa Ngeleʻia ʻo Saiasi Tovi. Laine ʻauti toko nima pē ʻa Ngeleʻia, tuʻu hifo lelei pē ia, nau peki ai e molo. Mapaki atu. Puke mai pē he kau maki ʻo tuʻu hifo ki lalo mita ʻe 5. Ki he laine tataʻo tuku mai he taimi ni. Ki he hua ko ē ko Taufaloa. Ofi mai ia he tifeni ʻo tuʻu ki lalo nau laki. Fakafoki mai ki tuʻa he sekeni. Foki atu ki loto muʻa mo Hōleva. Taha mai pē ʻa Ngeleʻia ke ofi ki he kolo. Toʻo vave mai pē ia ʻe he haafe. ʻOfi atu e veʻe ʻuluaki. Tukuange mai he taimi ni, ʻikai ke maʻu ʻe he taha teka mai e pulu ki mui. ʻIkai ke maʻu ia ʻe he leʻo kolo. Nau ifi e fakamaau te nau foki mai pē ki he tautea. Tautea ko eni he faʻahi kolo fakahihifo. Ni Savieti tepiʻi pē ia, lako atu he taimi ni ki heʻene kau fōueti. ʻO hifo ai ki lalo. ʻA e fika 6 ko ia ko Tēvita Taufaloa. ʻA ko tautea ia he fakamaau ia e timi ko ia Ngeleʻia ko e puke pulu he ʻuluaki. Mole faingamālie ʻa Ngeleʻia ko ia. Timi ʻe mai ʻa Nge ke nau ʻaka ki he ʻauti. ʻEtuate Vave. Kae mai ʻauti he tuʻa 22 pē ko ia ʻa e timi ʻa mai ʻa Nge. Penalty. Huka ko ia e kau maki. Ngata au ko Solomone Kioa, te ne fakahoko e lī pulu. Penalty ko eni ʻi he 22, tolongi mai. ʻO hifo lelei pē ia ʻe he timi ʻa mai ʻa Nge tuʻu hifo ki lalo. Nau peki e molo, lele ʻaki ʻa e molo he taimi ni. Feinga mai Ngeleʻia ke taʻofi. ʻI tuʻa e molo holo ki lalo. Hafe ko ia mai ʻa Nge. Livai ʻAtuafi. Tuku mai ki heʻene fesi, laku mai he taimi ni, ʻosi fakatokolahi mai e kau fōueti ʻi tuʻa. ʻA puke pē ʻo hifo ki lalo ʻi he 22. Kei maʻu pē he kau maki. ʻAtuafi, tuku mai he taimi ni ki heʻene fesi, ʻo kahi māʻolunga mai. Toe pulu ʻo teka mai, haʻu ai pē ia ʻauti. ʻI he loto 10 pē ko ia ʻa Ngeleʻia. Te na line out ai. Pulu ia huka ange ia. Siʻi ko ʻOsaiasi Tovi. Tovi ki he fakahoko e lī pulu. Taʻofi fakamaau ʻa e taimi. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke fetongi e falani ko ia ʻa e fakamaau, ʻoku teunga kula pē foki. ʻA ia ʻoku ou tui ko e feinga pē ke fakafaikehekeheʻi e teunga telia naʻa siʻi tēkoloʻi ia ha taha ko ia ʻoku teunga kulokula pē hangē ko e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻI tauʻaki noa pē kai. Maau e teunga e fakamaau. ʻOsaiasi Tovi. Tolongi atu Tukuifu ki lalo ki heʻene hafe, tuku atu kia Savieti. ʻIkai ke ne maʻu lelei ka teka atu e pulu ʻo knock on. Ka nau holomi mai ko ia ʻo Sikalamu. Kae pulu e kau maki. Ko e timi ia mai ange. Kau maki mai ange. Hafe ko ia kau maki. Līvai ʻo Tuafi. Seti sikalamu ʻi he 10 eni. Tuku atu Līvai ʻo Tuafi. Kamatalangaʻi mai Ngeleʻia. ʻOsi ʻi mui e pulu ia he fika 8 ia Tautea. ʻA Tuafi tuku atu ki heʻene fesi. ʻEtuate Vave, tolo atu ki tuʻa. Foki mai ki loto ʻa e senitā ko ia ko Sefo Malimali. ʻO atu ki tuʻa ki he kapakau, nau fakamaʻu e ʻuluaki he vahaʻa 12. He tafaʻaki fakahahake ni. Tolo mai timi ʻa e Maiange. Monekioa, tuku mai he taimi ni ki heʻene hua, laku mai ki he fika 6. Haʻu mei he kapakau ko ia ko Juni ʻEsau. ʻEsau, afe atu ki loto ʻo tataʻo. ʻUluaki poini ki he papatohi kai. Timi ʻa Maiange. Kapakau ko ia ko Juni ʻEsau. Kai 5 ki he 0 ʻa Ngeleʻia. Fakamālō ia pē foki kia Sosifa Lampeti, pule fakavahe ko ia e vahe hahake. Sponsor ia ʻa e tau laivi ko ia mo e fakamafola hangatonu ʻa e efiafi ni. Mālō atu pē foki Sosifa Lampeti, mālō mo e poupou. Timi ʻa e Maiange. Pē foki ke poupou mai ke lava atu ʻi he ngāue mo e ope ʻa e tau lahi ko ia ʻaho ni. Pita Fineʻisaloi. Taha leka mai pē ki tuʻa mei he 22, mita 5 mei he laine ʻauti fakahihifo. Fineʻisaloi, manga atu, Kahi ʻalu atu. Afe mai ʻa e kiʻi afe leka mai pē ki he tafaʻaki fakaifo. Kae ke ola lelei, ʻAkatu maʻu pē kai ko e 5. 5 e timi ʻa Maiange ki he 0 ʻa e Voloti ko ia ʻa Ngeleʻia. Taha pē e ngaahi timi foʻou ki he feʻauhi ko ia Lavengamālie. Mei Hululi mai ai e kau tangata naʻa nau fakafungaʻi mai e timi ko ia ʻa e Toloa Old Boys ki muʻa atu. ʻA ke tolopu mai ʻa Ngeleʻia, hapo mai pē ia e hafe ko ia e kau maki. ʻOi foki ki lalo, tuʻa 22. Kaunitaloki atu ʻa Ngeleʻia. Kei pulia e pulu. Toʻo mai e hafe, laku mai kia Savieti, tolo mai. Aʻu ki ai Tifeni ka ʻoku futi pē muʻa mo Hōleva toe tahaʻi atu, nau ʻuluaki ai. Savieti, tolo atu ki tuʻa kia Siuta, Siuta. ʻOatu mai kia Taufaloa, Taufaloa fakafoki mai ki loto ki heʻene fika 6. ʻOhifo ki lalo nau ʻuluaki, loto 22 eni. ʻI ai knock on. ʻOku ʻi ai e fakamaau ne ʻosi fakatokangaʻi. ʻA ia te nau sikalamu ai. Kae pulu ia ʻa Ngeleʻia. Mālō pē foki ki he tau sponsor ko ia ʻa e tau lahi. Sosifa Lampeti, ko e pule fakavahe ko ia vāhenga Hahake. ʻA ia ko e timi ko eni ko ē ʻa e kau maki, ko e kau maki mei he Hahake Maiange. Sikalamu, pulu ʻa Ngeleʻia. Hafe ko Haʻunga Liuaki. Liuaki, lokaʻi mai pē he Voloti e sikalamu, tuku mai kia Savieti, kiʻi taaʻi mai ki tuʻa ko ia ʻa e tifeni, tuli mai ki ai. Maʻu ai e leʻo kolo tuʻu ki lalo ʻi he loto kolo, kuo ʻosi maaka e leʻo kolo ia. Tepiʻi pē leʻo kolo, nau laku mai tafaʻaki faka-Hihifo. Pita Fineisaloia, kahi mai, haʻu māʻolunga. Tali mai mei ai e leʻo kolo ko ia ʻa Ngeleʻia. Saiti mai tafaʻaki faka-Hihifo, foki atu ki loto. Tukuange atu ki heʻene kapakau ko ia ko Niko Soane. Tali ia mole pulu he taimi ni ki he timi ko ia ʻa Maiange. Fineisaloia, tolongi atu, Mone Kioa, haʻu mei ai kia Voni, tolo atu ki tuʻa, ki he huka ko ia ko Siaosi Fifita, ka ke ne maʻu lelei, ka mole pulu he taimi ni ki Ngeleʻia. Ko ifi e fakamaau. Foʻi tali ko ē. Vakai pē fakamaau ko e hā haʻane tuʻutuʻuni ki ai. Fai e fakatalanoa e fakamaau ki he kapiteni ʻa Maiange, Solomone Kioa, ʻe foki ki heʻene fika 8 ko ia ko Viliami Mahe, foaki ai e tautea, fakataha mo e fakatokanga ki he timi ʻa e kau maki. Fili leva ia ʻa Savieti ke ne ʻaka ki he kolo. Vahaʻa ko ē 12 ʻa e Maiange. Mita nai ʻe 20, fā ko ia ʻa e malaʻe. Kolo mai Savieti, Mangatu. Lahi haʻu. Tohu. Tuʻu e kai 5 e Maiange ki he 3 ʻa e Voloti ʻo Ngeleʻia. Tau lahi ia ʻo e efiafi ni mei he Paʻake Teufaiva. Nima e timi ko ia ʻa e Maiange ki he tolu ʻa Ngeleʻia. Fakamālō ia pē foki ʻa Siosifa Lamipeti, ko e pule fakavahe ia vahenga hahake. Fakapaʻanga lava ʻoatu ʻi he ope. Pehē foki ki he ngaluʻea ʻa e tau lahi ko ia ʻaho ni. Saiti mai ʻa e kapakau fakataha fā ko ia ʻa Uoloti, mono atu taimi ni ki heʻene fika ono ko ia ʻo Taufaloa, kae tali ia ʻalu ʻauti. Solomone Kioa, tolongi atu, ʻe huʻi mai ia ʻe ʻIlangana, hapo mai pē he haafe ko ia ʻa Ngeleʻia, ʻamu mai ki heʻene kapakau fakataha fā naʻe kiʻi taaʻi mai naʻa tuli mai ki ai. Teka atu pulu ki loto 22, toʻo mai ʻa Fineisa Loi ʻo kahi fakafoki mai. Talitali lelei mai pē ʻa e haafe ko ia ʻa Ngeleʻia, nau lako atu e tafaʻaki fahake, Taufaloa, tolo mai he taimi ni, kia Muʻomoho leva. Saiti atu tafaʻaki fahake ʻo hifo ki lalo, Taulaki. ʻO vete atu pē tifeni ko ia Maiange ʻo nau puke mai. Laine pē he vahaʻa 12. Fakafoki mai he taimi ni, haʻu mei ai ki he ʻIlangana, afe atu ʻIlangana, ʻo hifo ai ki lalo, tuʻa 10 eni. ʻE tautea ʻe fakamaau ai ʻa e Maiange, ko e offside. Tautea ʻe fakamaau ʻa e Maiange, ko e offside. Ko e ʻikai, ko e nima ʻa e Maiange ki he tolu Uoloti ko ia ʻa Ngeleʻia. Saveti ke ne ʻaka ki he ʻauti, haʻu māʻolunga ia ʻalu ʻauti. Naʻe ko e mita eni ʻe 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e timi ʻa Maiange he tafaʻaki fakahahake. Pulu ia ʻo Saiasi Tovi maʻa Ngeleʻia, nau laine ʻauti toko nima pē. Tovi. Hake pē ki ai ʻene fika fitu, tuʻu hifo ki lalo, nau peki molo. Feinga mai ʻa Maiange ke nau veteki. ʻAlu māmālie pē ʻa e timi ʻa Ngeleʻia ki muʻa. Holo hifo. Holo hifo ko ia. Kei puli ʻa e pulu ʻi loto he fihi. Tolo mai, Taufaloa. Haʻu mei ai ki heʻene sekeni ko ē ko Muʻomoho leva, mei ai ki senitā, toe foki atu pē senitā ki loto. Ne fakatotoloʻi atu ʻe ia, kae tautea ʻi he fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa e Maiange, ko e tali tōmui. Ko e tokotaha ko ia ʻa Lavea. Lea ko e senitā ko ia ko Solomone Vahe. Ko e kapiteni e timi ko ia ʻa e Uoloti. Pili leva ia Solomone Vahaʻi ke nau ʻaka ki he ʻauti, ʻa kahi mai ʻa Savieti. ʻAu ia ʻauti mita 5 eni ki he laine tataʻo ko ia ʻa Maiange. Ko e ʻikai, nima Maiange ki he tolu ʻa Ngeleʻia. Huka ko ia ʻa Ngeleʻia, ko Saiasi Tovi. Tolonga mai ki mui ʻIlangana, tuʻu hifo ki lalo, peki e molo he taimi ni. Feinga mai ʻe Maiange ke nau hanga veteki. Kiʻi mavilo pē ʻa e molo, toe ʻalu atu tafaʻaki fahake. Kei feinga mai pē timi ko ia ʻa Maiange ke nau taʻofi. Ngāue atu, ngāue atu e molo. Kei puli pē pulu ʻi loto, holo hifo he taimi ni. Hafe kei fakasio e pulu. Haʻunga liuaki. Tuku mai. Tolo fakalaka mai kia Savieti, Saitela Savieti, ʻalu atu. Hūfia pē ki lalo, nau laki pē he tafaʻaki ʻuluaki fakamuimui. Vave pē hono toʻo atu ko ē hafe ʻo takai atu tafaʻaki fakahahake. ʻOfi atu. ʻOku ifi e fakamaau, te ne toe vakaiʻi ki hono tokoni. Fakamaau ke vakaiʻi ki hono tokoni. Tatau. Foaki e foʻi tatau. Ala ki he timi ko ia Vualote Angeleʻia 8 ki he 5 ʻa e kau maki Maiange. Taʻo mālie ʻaupito pē ia. Feinga mai timi ko ia Maiange ke nau hanga ʻo veuki e molo. Kiʻi selue pē ko ē molo maʻu. Pea toki ʻave leva ki tuʻa ʻo ʻalu ʻo tatau he tuliki. Tui Savieti mei he tuʻa 22. Savieti, mei he tuliki fakahahake. Aʻu māʻolunga. Aʻu ʻo hū. Ka lelei ʻaupito ʻa Savieti ko ia. Laki kai ʻo 10. ʻA e Vualote ki he 5 Angeleʻia. ʻOno hake Angeleʻia nau taki. Tau lahi ko ia ʻaho ni. Laki kai ko e 10 ki he 5 ʻa e kau maki Maiange. Fina ʻIsaloi ke ne fakahoko e tolopu. Tolopu mai ki he tafaʻaki fakahahake, haʻu māʻolunga. ʻAlu hake ki ai ʻa ʻIlangana, ka ke ne maʻu ia ka teka atu e pulu. Toʻo mai e tau faloa ka ifi fakamaau. Ke nau foki mai ki he nokoni ʻo e sikalamu e hāfue. Pulu Angeleʻia e hāfue. Lau foki mai ko eni ki he mita 10 e tolopu. Hafe Angeleʻia, haʻu liuaki. Taʻofi mai pē Angeleʻia. Luelue atu. Luelue atu Angeleʻia. Liuaki, tuku atu he taimi ni kia Moʻomoholeva. Kamata fakatotolo atu, ʻoku taliʻi fakataha pē mo e mavahe pulu mo hono vaʻe. Maʻu mai e timi ʻa e Maiange. Nau mafole mai eni ki he veʻe ʻuluaki, kau fōueti eni. Mono atu. Ofi mai atu ki lalo. Mita 10 eni. Liuaki, tuku mai kia Kioa. Tukuange māmālie mai pē. Haʻu mai ki he fesi eni, ʻakahi māʻolunga. Hapo lelei mai pē he kolo ko ia ʻa Angeleʻia. Poasi Ika. Hifo ki lalo Naulaki, tuku atu. Savieti. Saiti mai, fakalaka mai he 10. Kei lele pē ʻa Savieti. Haʻu fakatafaʻaki pē ʻo hifo pē ki lalo ʻi he 10. Kei maʻu pē Angeleʻia e pulu. Tuku atu. Mei ai ki he fika 8, lako atu. Teka atu e pulu, toʻo mai pē ia ʻe he kapakau fika 11. Tuku atu he taimi ni. Vave ʻaupito pē tafe atu timi ko ia e kau maki. ʻO puke ʻi he tafaʻaki fakahahake. Liuaki, tuku mai he taimi ni ki he kapakau fika 11, ne kiʻi ʻakahi fakatotolo atu ki he loto 22. Haʻu mei ai ki he leʻo kolo. ʻAkahi māʻolunga mai ka kuo hapo lelei mai pē ia ʻe he fika 8 ko ia ʻA e Uoloti, tuku atu he taimi ni kia Moʻomoʻo Holeva, Moʻomoʻo Holeva eni fakalaka mai he 22 kae tautea ʻe fakamaau ai ʻa e timi ʻa Maiange. ʻI he fakamaau, mo e fakatokanga ʻe fakahoko. ʻOsi fā e fakamaau ki heʻene kāti. Tuli mai e taha kau fōueti ko e timi ʻa e Maiange. Ni Saveti, ni ki taha, mai ki muʻa ka nau ʻateki mei ai. Kai mai ni hao ʻauti mita 5. Ki he laine tataʻo faahi hihifo. Tuli ki faahi hihifo eni. ʻOsi Sitovi, tolongi atu, tuku hifo pē ki lalo. Meʻa ai ki he hafe, ʻikai ke maʻu ia ʻe Siuta hono ʻoatu ki tuʻa, Moʻomoʻo Holeva eni. Tali ia tuku hifo ki lalo, loto 22 pē eni ʻoku fakataka. ʻAteki atu mei ai e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Tuku atu ki he Leʻokolo. Hū fakatokolahi mai Leʻokolo ka puke he tifeni ʻo hifo ki lalo. Mita eni ʻe 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Kaumaki. Fakafoki mai ia Taufaloa, haʻu mei ai kia ʻIlangana. Keto atu pē ʻa ʻIlangana. ʻO hifo ai pē ki lalo. Toe mita ʻe 8 ki he laine tataʻo, laka mai Siuta. Haʻu mei ai ki he hua, tukuange mai, teka mai pulu ki he tuʻa ko ia ʻa e kau tautuaʻa. Feinga mai timi ko ia ʻa Ngeleʻia ke nau tuku mai pulu he taimi ni, haʻu mei ai ki he nōmala 3 ko ia ko Malafu, laka mai he taimi ni, Moʻomoʻo Holeva, ʻo hifo ai pē ki lalo, kiʻi malele mai vaʻinga ki he tafaʻaki faahi hihifo. Taufaloa, nounou atu kae taliʻi lelei mai pē ia ʻe he huka ko ia ʻa e Maiange. Ala ai pē ʻono, ʻono. Mālie tamaiki. Mālie ʻaupito e fetukuaki holo e ʻateki. Taimi tatau pē ʻoku kei lava lelei pē ʻe he tifeni ʻo pukepuke. Fakatokanga kau mētiki ki he lavea ko eni. Mālō ia pē foki ʻa Sosifa Lampeti ka ko e pule fakavahe ko ia vāhenga Hahake. Sponsor ko ia ka lava ʻoatu ʻi he lavea mo e ope. Tau lahi ko ia ʻaho ni e vahaʻa Ngeleʻia mo e timi ko ia ʻa e Kaumaki Maiange. Tuʻu ko e kai loto 10. 10 ʻa Ngeleʻia ki he 5 e timi Maiange. Sikalamu. Pulu ia Maiange, mita 5 eni ki he laine tataʻo. Faaʻi kolo fakahihifo. Sete sikalamu. Toʻo mai pē ia fika 8 ko ia ʻa e Maiange. Takai mai, tali ia ʻalu pulu ki muʻa knock on. Ko e ifi fakamaau te nau foki mai pē naʻa ke knock on ia ʻi he sikalamu. Kae tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia Ngeleʻia. Fesi ko ia Kaumaki. ʻEtuate ʻOtuafi. ʻEtuate Vave, kātaki. Pea nofo pē ʻa e vahenga he takalo ko ia ʻa e kau maki mai ʻa Niu. Mālie. Pini mai ange. ʻI he 22. Ka ko e faʻahi ko ia Malaʻe nau line out nounou pē. Solomone Kioa. Tolongi atu. Hapo lelei mai pē ia ʻe he fika 6, ka pē fakamaau. ʻIkai ke hangatonu e lī. Ko ia naʻe ʻosi ʻene ʻa e puka ia. Tepiʻi pē ʻe Mosese Taufaloa, nau laku atu. Foki mai ki loto ʻa ʻene fika 6. Maʻu ʻe he tifeni ʻofi ki lalo ʻi he loto 22 ia. ʻOtuafi, piki mai ia Mosese Taufaloa, tau toe kiʻi taha atu ai ki muʻa. Piki atu ai pē timi ko ia kau fōueti ʻa Ngeleʻia, nau tekelele atu ia holo hifo. ʻOfi ʻaupito ki he laine tataʻo. Timi ena mo Loti he matanikolo pē ko ia ʻa Maiange. Piki atu he taimi ni ko ʻIlangana. ʻAtā ʻaupito pē, hema mo mataʻu, tuku atu he taimi ni. Taufaloa, tolo atu he taimi ni kia Moʻomoholeva. ʻI tātā vaʻe pē ʻo ʻohofi atu ʻo tataʻo. Leʻo kolo ko ia ʻa Ngeleʻia, kātaki ko e senitā ko Solomone Vahaʻi mo e kapiteni. Laka kai ʻo 15 ki he 5. Savieti. Hanga mai ʻa Savieti. Kahi haʻu māʻolunga. Tau he kolo, ʻikai ke ola lelei. ʻE tuʻu maʻu pē kahi ko e 15. 15 ʻa ʻUo Loti, ki he 5 ʻa e timi ʻa Maiange. Tuku mai ʻa e timi, teʻeki ai ke ʻoatu ʻa e kau talifaki ki loto. ʻE tuʻunga faingamālie ʻaupito pē kinautolu ko ia. Toko 15 kamata ʻa e timi Fatoʻosi. Fakamālō ia pē foki e sponsor ko ia ʻa ʻetau fakamafola, Sosifa Lampeti. Ka ko e pule fakavahe vahenga hake, Pita Fineʻisaloi. Tolo mai ki he tafaʻaki ko ia Malaʻe. Tali lelei mai pē ʻa e matatolu ko ia ʻa Ngeleʻia, tolongi atu ki tuʻa ki heʻene leʻo kolo, ki heʻene kapakau kātaki. Kae ʻalu e pulu ki muʻa ʻo knock on. ʻE nau sikalamu mai e pulu ia ʻa Maiange. Kau security, kau security, fakamolemole. Ko e fānau ko ena ʻi loto. Fakahū atu ki he pilīsone, kau polisi. Kau security. Fānau kapau ʻoku mou fanongo mai, kapau te mou foki leva ki homou mātuʻa. Ka ko hū ka totongi pa mo ko e leva. Ka fakatuloto ʻa e fika 5 ko ia ʻa Maiange. Ko Hateni Taulani. Sikalamu ko eni he tuʻa 10 pē ko ia ʻa Ngeleʻia. Tafaʻaki fakahake Malaʻe. Afe mai ange. Livai ʻOtuafi. Lokaʻi mai pē sikalamu he fika 8. tuku mai he fesi, ʻalu mei ai kia Fineʻia Saloi. Tuku mai he taimi ni ki heʻene kapakau. Tali ia tō ki lalo. Fika 14 ko ia mai ange ko ʻIsei Vatu. Tauteaʻi ai fakamaau ia e timi ko ia ʻa e Maiange. ʻE lī ʻe nautolu e pulu ki tuʻa, toe manga atu e fakamaau ʻi he toe mita ʻe 10. Ni Savieti. Ni Savieti. Talongi mai ki he fakahihifo. Kahi mai ʻe Savieti. Haʻu māʻolunga ia ʻauti. ʻAuti ko eni ʻi loto pē ʻi he 22. Pea ko e mita nai ʻe 15. ʻOsaia Sivoni. Kātaki, ʻOsaia Sitovi. Maʻa Ngeleʻia. Tolongi atu, tuku hifo pē ʻe Taufaloa ki heʻene haafe, kae ifi e fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu e lī pulu ko ia. Maiange, tepiʻi pē ia ʻe Kioa, ʻo hifo ai pē ki lalo. Ia ʻe tautea. ʻOtuafi. Naʻe ifi e fakamaau. Toe foaki tautea ki he timi ko ia ʻa e Maiange ʻi he 22 pē eni. Kae mai ʻe Fineʻia Saloi. Haʻu māʻolunga ia ʻo ʻauti he loto 20 pē ko ia ʻa e Maiange. ʻIa fetongi ʻomai mei loto. ʻOku ʻatu e fika 23 ʻa e timi ko ia ʻa e Maiange. Taniela Fanua. Tolongi atu ʻe Kioa ʻo hifo ki lalo ʻene hiva. Mei ai ki he haafe, haʻu mei ai ki he fesi. Mōsese Taufaloa. Naʻa laka ai he loto 10 pē ko ia. ʻAi, ifi fakamaau. Ifi fakamaau. Mai ʻa e maʻu pē ʻa e sikalamu. ʻAi pulu ia haafe ko ia ʻa Ngeleʻia. Paʻunga liuaki. Sikalamu ko eni he loto 10 pē ko ia ʻa e Maiange. Liuaki, lī atu, lakaʻi mai he timi ko ia ʻa Ngeleʻia, ngāue toʻo pē ʻe Taufaloa. Kae ifi e fakamaau ʻo tautea ia e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Ifi e fakamaau, talanoa mo e kapiteni ko ia ʻo e timi Fanuaʻosi. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa e Moloti. Fineʻia Saloi. Kae mai pulu ʻo haʻu ʻauti. Kae ko e tau lahi, 15 ʻa Ngeleʻia ki he 5 ʻa Maiange. Pulu ia ʻa Maiange. Huka ko ia ko Solomone Kioa, ofi atu pē ki he 22. Hū atu, ʻoho hifo pē ki lalo ʻi mui he laine ʻauti. Feinga popi hake ʻikai ke maʻu ia ʻe ha taha, ʻoho hifo pē tifeni ʻo tuku hifo ki lalo. Tauteaʻi e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa e Tauteaʻi e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Uoloti. Feinga e pulu ʻi lalo ʻi he kelekele. ʻA e fili ko ia ʻa 15 ki he 5. Kahi mai ha ʻauti, toe kiʻi taha atu ange ia ke ofi. Kioa, mita 10 ki he laine tataʻo. Toloki nounou pē ʻi muʻa ka kuo hapo lelei mai pē ʻe Taufaloa. Taufaloa. Feinga tukuange atu. Maʻu ia hafe ko ia ʻa Maiange. Tuku mai ki heʻene leʻo kolo. ʻOsi movete atu ki ai e tifeni ko ia. Atu maʻu. Tuku ki lalo he laine mita 10, tuku atu kia Fineʻi Saloi. ʻAkahi mai, hapo lelei mai pē ia ʻe he leʻo kolo. Tauteaʻi e timi Ngeleʻia. Taka fesi ʻa Maiange ke ne ʻaka ki he ʻauti. ʻEtuate Vave. Kae ko Fineʻi Saloi. Kahi mai ʻa ha ʻauti. Maiange ke nau laine ʻauti he 22 tonu pē. Solomone Kioa, fakahifo ko ia malaʻe. Mei he 200. Hifo ki lalo ka kuo mole pulu he taimi ni ki Ngeleʻia. Toʻo mai pē Sāvieti ʻo ʻakahi mai, hapo mai pē ia. ʻAkahi fakafoki mai he timi ko ia Maiange, ʻo tali atu mei ai e leʻo kolo ko ia ʻa Ngeleʻia, ne ʻakahi fakafoki mai, ʻalu pē ia ʻo ʻauti. Tena ʻulu mai ʻa e laine ʻauti. Tuʻa 10 ko e timi ʻa Toloa. Mone Kioa, mei he tuʻa 10 tolongi atu, tuku hifo pē ki lalo ʻene hua, mei ai ki he hafe. Tolo atu. Vakangaʻi ngāue he timi ko ia Maiange pulu. Nau ʻalu pē he palaini. Tolongi atu. Hifo ki lalo, fiki halfway, ka ko e tavaki fakahake ko ia malaʻe, ka tauteaʻi e fakamaau. Pea tokanga ke taha ka vainga ko ia Maiange. Ko e fakamafola makehe ko e mei Paʻake Teufaiva he ʻaho ni. ʻAi, ko e hala pē ʻoku hoko ki he taha ka vainga ko ia mei he hake. Ngali faingamālie pē. Kahi mai ia ʻe he fesi ʻalu ʻaki. Laine ʻauti e timi ko ia ʻa e Mai ange ke nau laine ʻauti mita 44 hake. Solomone Kioa. Kioa, tolongi atu, tuku hifo lelei pē heni fika 6, nau peki e molo he taimi ni. Langa atu e molo, ngāue māmālie atu pē molo ko ia ʻa e kau maki. Kiʻi taimi ai, tuku mai ki he fesi. Haʻu mei ai ki he senitā. Mei ai kia Laka mai he loto 22. Tepi fakatau pē timi ko ia ʻa e kau maki, ʻohofi atu. Mai ange eni mo e pulu. ʻO tataʻo. Aʻu ai e timi ko ia mai ange ki he laine tataʻo. Kai hono kai ʻo 15. Taha foki eni e ngaahi timi foʻou ke feʻauhi ko ia ʻi Tongatapu. Pea tala foki kinautolu. Fuofua kau mai ko ē ki he feʻauhi ʻa e Tonga A. Pita Fini Salo ki he fakahoko ʻa e ʻaka, taha leka mai pē ki tuʻa. Mei he 22. Fini Saloi. Fini Saloi, kiʻi taimi ai. Manatu. ʻIkai ko e lelei ʻaka ko ia. Toki mālōlō ai pē ia ʻa e konga ʻuluaki. Mālōlō. 15 ʻa Ngeleʻia, 10 ʻa e timi ko ia ʻa Maiange. Konga hono ua, ʻi he ngaahi miniti mei heni. Mo atu foki eni e angalelei. ʻA Siosifa Lampeti, ka ko e pule fakavahe ʻo e vāhenga Hahake. Mālōlō, 15 ʻa Ngeleʻia ki he 10 ʻa e timi ko ia ʻa e Maiange. Konga hono ua, ʻi he ngaahi miniti mei heni. Ko e keke ʻo Kapiteni, ka hili muʻa e tau ʻo e efiafi, mo e fakatapu, pea fai pē ha tau lotu fakaʻosi, ʻo tau tukituki. Ko e keke ʻo Kapiteni, kapiteni ko ia ʻa e kau maki Maiange, ko e kapiteni ʻo e Uolo ʻa Ngeleʻia, hili muʻa e tau lahi, mo ʻulang mai ki muʻa, fakalāngilangi, fai ha tau lotu. Mālō. ʻAka he langi kuo tau, aʻusia pē ke manatu, 1978, ko e vaka ʻe keu e folau, mei ʻIsipite ki ha fonua. Mahua Tufaʻu, Sainai ki Moʻunga Saione, ke fakapapau. Lava mai tau kau fakataha. Ko Ko e kiʻi tuku, ke ʻoke, tokelau. ʻI ai ha sponsor ke mau talitali lelei. Lava mai ko e ngaahi meʻaʻofa, e ngaahi sponsor, e ngaahi kautaha, ko e ngaahi tohi, fakataki atu. Ko e meʻa ʻoku hoko ia, e ngaahi tokoni, ʻe lave mai, fakataki atu ʻEiki, mālō lahi atu e fuofua, mālō atu e tokoni. Mālō pē naʻe fakahoko mai ko e kalasi fuofua vaʻinga ko eni ʻa e kau maki mai ange. Ko e vaʻinga hono ua eni ʻa e kau houʻeiki ko ia mei Meleʻia. Ko e fakataki. Koeʻuhi ko e tokoni ʻoku fai ʻe he kau fakafofonga. ʻa kitautolu, ki Meleʻia, fakafofonga Tongatapu 10, ko e fānau ko ia ʻa Meleʻia. Ko e meʻa fakafiefia, ko e kau vaʻinga, ko e Niumea, Vailoto, ko e kiʻi vai ifo, kaungā foki ʻa Vaipoa. Pea hangē ko ia, kau kolisi tutuku laumālie, koeʻuhi ko ʻetau 45 taʻu ē. ʻOku ʻi ai e fakaafe atu, ʻi hoʻomou mamata mai he ngalu pē. ʻE mahuʻinga ʻetau poupou mai, ʻikai ngata ʻi he lotu pē, ʻe fakahaaʻi ʻetau ʻofa ʻi haʻatau ngaahi tokoni, koeʻuhi ko hono fakapaleʻi ʻo kinautolu ʻa e fānau vaʻinga. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e fakaafe atu, kau kolisi tutuku, fakataha ki Lavengamālie ʻi he taimi laulu ʻa e efiafi. Hoko atu ʻa e teu ko ia ʻetau faiva ki he kātoanga. ʻE fē e feituʻu ʻoku ke ʻi ai, mahuʻinga ke tau kau fakataha. ʻE teu atu e kātoanga ʻi hotau 45 taʻu, ʻi he 27 ko ia ʻo e māhina. Pea ko e fakaafe kau kolisi tutuku, kau kau kotoa ki ai, talitali, ko e kāinga ko ia te nau folau mai ki Angitai. Haʻapai mo Vavaʻu, mai fakafofonga atu ʻo, pea pehē foki ki he Molina. Kei ko ia ʻa e konifelenisi, ko e ʻapitanga ʻa e Siasi Tōkalikō ʻo e Kalisi, haʻu fakataha ai pē mo e kau kolisi tutuku. Kimoutolu ʻoku talēniti ki he ngāue fakafofonga, lolotonga fakahoko e ngāue fakalelei ʻi he akoʻanga. Pea ʻoku lahi e ngāue fakahoko, pea ʻoku fiemaʻu e tokoni, tokoni he lotu, tokoni he nima meʻa, ʻe nimanima ke lava kotoa e ngaahi fatu ko ia naʻe fakamoʻoni ʻi he fakakakato ʻe aʻu ki he ʻaho 27, kuo pakoa kotoa ʻa e fua fatongia ko ia. Pea mahuʻinga ʻaupito ʻetau fepoupou, ʻetau fetokoni atu, ʻetau teuteu ke fai ʻa e kātoangaʻi ʻo e 45 ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻa e akoʻanga. Fakamālō atu ki he ngaahi timi, koeʻuhi ko e talangofua ki he ngaahi lao kuo tuku atu, hangē pē ko ia ʻoku toutou fakamanatu, naʻa hoko haʻo laka e hala ke hanga ʻo maumauʻi ʻa e teuteu ko ia naʻe fai ʻe hoko. Mahuʻinga e vaʻinga mālohi, vaʻinga fefeka, ʻa e tatau, ʻa e vaʻinga pē malumalu, ʻo e ʻofa, ʻo e folofola, ʻo e tō atu ki hotau ngaahi loto, ʻo e fakamokomoko atu hotau loto, ʻa e fakahā ʻa e tufakanga talēniti, fai mai ʻa e ʻEiki, ʻa hotau ngaahi moʻui. Pea ko e meʻa ʻe fakaafe ke akonaki, taimi tatau ko e fakahoko ʻetau feʻauhi, ʻa e ke mālie ange, ʻa e ngaahi timi kuo nau ʻosi kamata silaʻi atu honau sea ki he kau kuata fainolo. Ko e niʻihi ʻoku nau fakaofiofi atu ia. ʻOku mahuʻinga 599. ʻA e fakahoko lelei, ʻa e fatongia. Koeʻuhi ko ia ha taha ia, ko hano ʻalu ʻo haʻu ʻo nai mālohi. ʻA e tuku ia ʻe tau ako ki ai, ʻa e folofola. ʻO māvanoa pē. Fakatatau, ʻa e tau fai, ʻa e folofola. Mafai atu ʻe Sihova, ko e meʻangāue ke vaivai. Meʻangāue ke ʻai ʻo toe ke lau ko ha meʻa. Meʻangāue ʻa kimautolu, ʻoku ʻikai kau he lau. ʻE tuʻu hifo, ʻa kimautolu, ʻoku pole he lau mālohi, pe ko he lau mū. ʻO ne tala ko ia ʻo fai ʻe Sākalaia. ʻOku ʻikai tuʻu ia ʻeni, ʻoku ʻikai tuʻu ia mū, ka ko hoku laumālie pē, ko e folofola ia ʻa Sihova. ʻE mahuʻinga ia ʻa e ngaahi ʻesa ʻo loto, ʻa e folofola, ʻe mahuʻinga ke tōtaki mo e loto. ʻE pukepuke hotau tuʻutuʻuni tangata, ʻa e fakahāhā, tāpuaki, ʻa e ʻio fakakasi, fakakoloa, ʻa e loto. Fakamālō atu ki he kau malata, ʻe kau ʻe fua mai ki he faiva ʻi he ʻaho ni, kau tuʻamelie, kau tokolahi ange, ʻa e kau ki, ʻalu ki he kau mālie, ʻa e kau fua. Mālō, mālō. Ko ia ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho. Kau maki mai ange mo e timi ko ia ʻa Ngeleʻia, ʻoku kei taki pē timi ko ia ʻa Ngeleʻia, ke kai ko e 15 ki he 10. Ka ko Fineʻeisaloa ke tolopu mai mei he tafaʻaki fakatokelau maʻa e timi ʻa Maiange. Hapo lelei pē Taufoloa, tuku hifo ki lalo. ʻA e toenga kau fōueti maluʻi e pulu. ʻOatu ʻe Savieti, tolongi fakalaka atu ki tuʻa, ʻa mei Moholeva. Lelei mai Moholeva, offload atu ki heʻene senitā nau. Tuku fetuli mai he taimi ni. Kahi mai ki loto. Toʻo e pulu mo fua hake. ʻO heuʻi mai ia ki he leʻo kolo, ko e ke maʻu ia ʻe ha taha. Maʻu ia tuku hifo ki lalo he fika 8. Feinga kau tamalaki atu timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Mole pulu he taimi ni ki he Maiange. Tami pē ʻa Fineʻeisaloa, saiti mai ki loto. ʻO ia ʻa e tifeni. ʻUlu mai vaʻinga ki he vahaʻa 12 ko ia ʻa e Maiange, kae mole pulu he taimi ni. Mole pulu he taimi ni ki Ngeleʻia. Vai knock on ne fatongia fakamaau. Nā skalamu ai ka. 3-22 pē. Fakahangatonu ki he fakaʻi kolo fakahihifo. Seti. Hafe Līvai ʻOtuafi, taʻofi mai e fika 8. Fika 8 eni Viliami Lī. ʻOatu he taimi ni. Nofo maʻu pē ʻi he veʻe 22. Tuku mai he taimi ni ki he fesi, ne ʻaka māʻolunga mai. ʻA pē ia ka fakatata. Saiti mai. Kamata saiti mai pē ki tuʻa. Ne feinga tukuange atu ki loto kae ʻalu e paasi ʻa fōueti. Taukai mei he konga ʻuluaki 15 Ngeleʻia ki he 10 ʻa e timi ʻa Maiange. Sikalamu ʻe Maiange ʻi he 10 pē ko ena nautolu, mita 5. Mita 10 ki he laine ʻauti. Seti sikalamu. ʻOtuafi. Mai kau maki. Feinga takai mai he veʻe maki, ʻoku leva e tamaiki. Nau faʻi atu ʻa e ʻateki ki he tafaʻaki fahake. Ka ifi fakamaau. Nau foki mai ki he knock on. Naʻa ku ʻi ai e tokotaha timi ko ia Maiange, ko e tokoto ʻi lalo. Taha kaveinga ko ia, he tamaiki kaveinga ko ia mei he timi ʻa Ngeleʻia, ʻikai kamaki. Fai tokoni ki ai ʻa kinautolu e kau medic. 15 Ngeleʻia, 10 e kau maki Maiange. Tautea kaha mai timi ko ia ʻa Ngeleʻia haʻu ʻauti. Ua tau moua ko ia ʻa e Maiange. Pulu ia ʻa e huka ʻa Ngeleʻia. Tovi, tolongi mai, heuʻi mai ʻa ʻIlangana. Haʻu mei ai kia Savieti, Savieti kia Siuta, Siuta, ʻalu atu. Kiʻi taha atu ʻa Siuta. ʻO hifo ki lalo mita 5. Nounou mai kia ʻIlangana, ʻIlangana, nau tekelele atu e peo tatao. Ko e aʻu ʻa Ngeleʻia ki he laine tatao. Mataʻu mālie ʻene fakahoko ʻe he hua ko ia ko Longosai ʻIlangana. Laki kai ko ia ʻa Ngeleʻia ʻo 20 ki he 10 ʻa e timi ʻa Maiange. Ni Savieti ke ne fakahoko e ʻaka ki he kolo. Kae 20, Angeleʻia ki he 10. ʻAkahi ia hū, 22, 22 Angeleʻia ki he 10 ʻa e timi ʻa Maiange. Mai mo e ngaahi fetongi, mai tuku atu ʻa Vaiola Kivalu ki loto ki he tuʻunga haafe. 22 Angeleʻia, 10 ʻa e Maiange. Fineʻi Saloi ke ne fakahoko ʻa e tolopu. Ngāue mai pē Angeleʻia, nau haʻu ki kofu. ʻAkahi atu, kae tautea ʻi fakamaau ʻoku ʻi ai ʻa e tautea. Tautea ko e tali tōmui. Hangē te u ko e foti taka eni ko Taufaloa. Fika 6 ko ia ʻa Angeleʻia. Tēvita Taufaloa. Faingamālie pē ʻa Taufaloa. Teuteu atu pē mo e kau fōueti ʻe toko fā. Nau hū atu mai timi ko ia Angeleʻia. Kau ki ai ʻa ʻOneʻone. Pea foki kia Sione Tupou. Kau ki ai mo Halaʻofia. Pea foki kia Moea Kiola. Toko fā ia e fōueti ko ia Angeleʻia, ʻoku atu ki loto. Hū atu ai mo e fika 8 ko ia. Ko Niko Tukia. Mita 5 ki he laini tataʻo. Pulu ia Tupou ʻOneʻone. Tolongi atu. Sione Tupou tuku hifo kia Kivalu. Hafe tapu ʻa Kivalu ʻo tataʻo. Vaiola Kivalu. Mosi tuʻu tafe timi ko ia Maiange. Tuku hifo ko ē ʻe Sione Tupou ko e pulu kia Kivalu. Tami pē ko ē ʻa Kivalu, hū atu pē loto laini ʻo ʻo tataʻo. Laka kai 27 ki he 10. Timi foki ko ia Angeleʻia. Kau fōueti lelei ʻaupito Angeleʻia. Nau pule lelei ʻaupito nautolu e line out pea foki sikalamu. Kau kai 27 ki he 10 ʻa Maiange. Ke lau ki ai ʻaka ko eni ʻa Savieti. Taha leka pē ki loto mei he 22. Kahi ʻa Savieti, ʻalu atu, ʻalu atu. Hū! Taha kai 29 ki he 10 ʻa Maiange. Mālō ia pea foki ʻa e siponisā ko ia ʻa e tau lahi ʻa e ʻaho ni. Siosifa Lamipeti. Ia ko e pule fakavahe ʻa e vāhenga Hahake. Tolopu mai ʻa Fineʻi Saloi, hapo lelei mai pē Tupou ʻOneʻone. Tukuange mai kia Longosai. Venga tukuange mai. Ka ʻoku tali ia e fika 23 ʻo ʻalu ʻauti. Naʻa ko e lavea ke taha kau vaʻinga ko ia Angeleʻia. Ko ia ko Fai tukuange taha kau vaʻinga ko ia Angeleʻia, ke tau ko ʻOneʻone. Faingamālie pē ʻa ʻOneʻone. Laine ʻa e timi ko ia mai ange. Solomone Kioa. Tolongi atu. ʻOku hala ke pea Sione Tupou ia ʻo kaihaʻasi pulu. ʻO fai ʻo ʻuluaki. Ti longa no heu mai he timi ko ia ange ia pulu. Mai ange. ʻA pē fakamaau naʻe knock on ai. Ange ia mei he ʻuluaki. Pulu ia mai ange. Laine mita 10, 15, laine mita 10, mita 5 ki he laine ʻauti fakahihifo. Lakaʻi mai ange ia e sikalamu, lakaʻi mai ange ia e sikalamu, ʻo ʻasi mai ki mui. Mai timi ko ia mai ange, haʻu mei ai ki he fesi, ne nounou atu ʻa ʻene senitā ka taliʻi fefeka pē ʻo tuku ki lalo, ʻalu pē tafaʻaki fālahi. ʻE tafaʻaki ko ia ki kō, tolongi atu, teka atu pulu. Sokaʻi mai ia ʻe he kapakau. ʻAkahi mai ia ʻe he fika 7 ko ia ʻa Ngeleʻia. Kae teka e pulu ʻo ʻalu ʻauti ʻi he 10 pē ko ia ʻa e mai ange. Ko e taukai. 29 ʻa Ngeleʻia ki he 10 ʻa e mai ange. ʻIlonga ʻaupito hono langaʻi hake he kau talifaki ko ia ʻa Ngeleʻia tuʻunga vaʻinga. Draw ena ki he uike ni. Fakahoko mai ʻe Vaitauele ni. Tau lahi ai e ʻIkale Kolomotuʻa mo e timi ko ia ʻa e Tukuhali ʻa Hihifo. ʻAsi mai pulu mo ʻOneʻone. Tuku hifo ki lalo ʻe he timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Ki valu. Haʻu mei ai. Nounou atu ʻa ʻene kau fōueti talifaki. Ki valu, tuku mai taimi ni. ʻA e knock on ia ʻa Savieti. Mole ʻa e faingamālie ko ia ʻosi maau e takai hake ko ē e seti ko ē tautuʻa ke nau ʻalu. ʻAi ke maʻu ʻe Savieti ʻa e pulu. Te nau sikalamu ai ʻi he 10 ko ia timi ʻa e mai ange. Seti sikalamu. Pulu ia atu afi mai timi ʻa mai ange. Feinga langaʻi atu ʻe Ngeleʻia ki loka mai pē timi ko ia ʻa mai ange. ʻOlu afi, nau ʻalu mei he tafaʻaki fakahahake, mei he fesi, ʻo ne ʻakahi māʻolunga. Kae ʻalu. Teka mai pē. Teka atu ai pē ia ʻalu ʻova. Kai 29 Ngeleʻia, 10 timi ko ia ʻa e Kaumaki mai ange. ʻOsi e tuʻunga lelei ʻaupito pē tuʻunga ko ia ko ia e timi ʻa Ngeleʻia ke nau ikuna ʻa e vaʻinga ni. Vala ki valu, hafe talifaki ko ia ʻa Ngeleʻia. Mei he laine mita 10 pē ko eni ʻa e mai ange. Seti sikalamu tuku ia atu, taʻofi mai e fika 8. Toʻo mai fika 8 naʻa haʻu pē he palaini, ki valu. Ki valu. Takai mai Vaiola, ʻalu mei ai ki heʻene fika 23, afe atu ki loto. Afe atu ki loto, tuku atu ki loto ki he leʻo koloa, ʻo ai pē ki he laine taʻo, taʻo. Poasi Ika. Huasi ika leʻo kolo ko ia ʻa Ngeleʻia. Ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai. Hū atu e kau ʻinipeki ko ia. ʻInipeki ko ia ki ia. Ko e savieti mei he loto 22, ke ʻakahi ki kolo. Kai ʻo 34 ki he 10 ʻa e Maiange. Savieti Mangatu, ʻakahi ʻalu atu, ʻalu māʻolunga, ʻalu atu ʻo hū. Taha ke kai ʻo 34, kātaki 36. 36 ki he 10, toe kiʻi faoʻi atu e kai ko ia timi ʻa Warlords ʻo Ngeleʻia. ʻO 36 ki he 10 ʻa e timi Maiange. Pita Fineʻi Saloi ke ne fakahoko ʻa e tolopu. ʻA e timi ko ia ʻa e Maiange. Tolopu, haʻu māʻolunga. ʻIkai ke mita ʻe 10. Tō pē pulu mafua atu, tuli atu ki ai e fika 22 ko ia ʻa e Maiange. Nau tuku fetuli atu tafaʻaki fakahake ka tali ʻa e fika lalo ʻosi ifi e fakamaau ia. ʻOsi ifi e fakamaau kae mālie ʻenau tuku fetuli atu ka naʻe ʻosi ifi pē fakamaau ia ʻaneafi. Te nau sikalamu ai, ʻikai ke mita 10 ko ia ʻa e tolopu. Pulu pē ʻa ki valu mai timi ko ia Ngeleʻia. Mei hāfua ki valu mai timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Seti sikalamu he taimi ni, tuku atu ki valu. Taʻofi mai fika valu na 89 mai pē naua e tafaʻaki fakahihifo. Fatu tolo ʻe atu. ʻE ki valu tuli atu ki ai fika 23 maʻu. Tuku fetuli atu ʻalu atu ai pē ki he loto kolo tataʻo. Fika 23 ia ʻa e Warlords, Maka Manakofua. Maka Manakofua, kapakau talifaki ko ia ʻa e Warlords ʻo Ngeleʻia. Mālie ʻaupito, fakatokangaʻi atu ʻe Vaiolo ki valu ko Silaine taha mai tifeni ia. Toki fakatotoloʻi siʻi pē ki he tuʻa ko ia ʻa e tautuʻa. Toki tuliʻi ia ʻe Manakofua. ʻAlu ai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Ke kai ʻo 41. 41 ki he 10. 41 timi ko ia ʻa e Warlords ʻo Ngeleʻia. Ke lau ki ai ʻa e ʻaka ko eni. Ola lelei ʻaka ko ia Savieti, ʻa ke kai ʻo 43. 43 ʻa Ngeleʻia ki he 10 ʻa e Maiange. Pea ʻoatu ki loto e kau talifaki ko ia ʻa Ngeleʻia, fika 22, ko Tofa Vakalahi, pea foki 17, Tonga Tuita. ʻE tuku atu pē kau talifaki ko ia ʻa Ngeleʻia ke pukepuke tuʻunga vaʻinga ʻi he tuʻunga lelei ko ē ʻoku ʻi ai. Hapoʻi mai pē ʻe Tupou-ʻOneʻone. ʻO hifo ki lalo, vahaʻa 10 mo e 22 pē ko ia ʻa Ngeleʻia. Tuku atu ki valu, mei ai ka ni, ni Savieti ki heʻene fika 22, tuku atu ki he leʻo kolo, nounou atu ʻa ʻene senitā kae ʻikai ke ne maʻu lelei. Maluʻi ʻa e timi ko ia. ʻAmai ange ʻa e pulu naʻa toe kiʻi taha mai ki muʻa. Uifi fakamaau ni ai ʻa e meʻa fakatokangaʻi ʻe he fakamaau ko ē tafaʻaki fake. Naʻe ʻi ai e sikalamu. Pulu ia ʻa Tuafe mei he Maiange. Seti sikalamu ʻa Tuafe, tuku mai ki he fesi ko ia ko ʻEtuate Vave, ʻasi mai pulu he taimi ni nau toki feinga faʻu mai ki he kau tautuʻa ʻo haʻu mei ai ki he senitā. Senitā talifaki eni. Maʻu atu ki ai ʻe Tiffany. Feinga turnover. Mai Sione Tupou ko ia ange ia ka kuifi fakamaau ʻa tauteaʻi ʻosi fou mo e ʻuluaki. Kai mai e fesi ko ia timi ʻa Maiange, ʻEtuate Vave. Fakamālie eni e kau maki Maiange ke nau kiʻi ʻunu atu ai ki he laini tatau. Tuliki fuka fakahihifo. Solomone Kioa. Tolongi atu, ʻo hifo lelei pē ia ʻe he hua ko ia Maiange. Hateni Taulani. Nau kiʻi kamata ueʻi atu pē ʻa e moloka tauteaʻi fakamaau ia ʻa e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Ko e kai 43 ʻa Ngeleʻia ki he 10 e timi ko ia Maiange. Sikalamu mahuʻinga ʻaupito pē eni ki he ngaahi timi ko ia ʻa e kau maki. Sikalamu mita 5 ko eni ʻoku ʻi he tuʻunga lelei ʻaupito kotoa e kau fōuati ko ia. ʻA e tautuʻa mo e fōuati ʻa Ngeleʻia. ʻOtuafi. Seti. Tukuʻi mai. Atu, nau feinga pine ʻe peke ʻo fiki he loto kolo. Toʻo mai hafe, ʻalu mei ai fika 21 ʻalu atu. Pea ki lalo ʻi he mita 5 ki he laini tatau. Loto kolo pē eni ʻoku ʻi ai e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Savieti, feinga tukuange mai, teke mai pulu he taimi ni, toe ʻalu hake pē ʻo toʻo. Fakaongo mai e tautuʻa ko ia. Tukuange pulu ki ai. Tolo mai, ʻikai ke maʻu lelei ʻe he 21. Feinga vilo pē taha e kau vaʻinga ko ia. Lako atu, feinga tukuange ke aʻu ki he kapakau ka ʻoku kei malu ʻaupito pē ʻa e tifeni ʻa e timi ʻa e Uolo Tiongeleʻia. ʻUifi pē ʻa e fakamaau. 43 ki he 10. ʻI taki pē ʻa e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻO eni taimi fakamaau, nau foki mai ki he sikalamu. ʻO eni. Sikalamu ʻOtuafi maʻa e kau maki. Toʻo pē ʻOtuafi kamata takai atu he palaini, hao hake. Toʻo mai ki mui he sikalamu, popi hake taimi ni, ʻalu atu ki heʻene matatolu ʻo ʻohofi atu e tuliki ʻo tataʻo. Tataʻo mālie ia. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka fakahū, e fakaako ia fika 12. Māpupu mai e timi ko ia ʻa Maiange ki loto malaʻe. 15 ki he 43 Ngeleʻia. Ni Saveti tolopu mai ki he tafaʻaki fakahahake. Haʻu māʻolunga. Tuli atu pē ʻa Sione Tupou maʻu e pulu. Feinga tukuange mai, nau toe kiʻi taha atu ai ki muʻa ki he loto 22. ʻO hifo mai pē ki lalo. Tuku mai e hafe. Ki valu, tuku mai. Saveti tolonga mai ki heʻene leʻo kolo. Toki atu ki loto, tali ia ʻalu ki muʻa. ʻOi fē fakamaau. Muʻa knock on, pea te nau foki ai. Mei he timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Sikalamu ʻi loto 10. ʻOtuafi, meli pulu mai timi ko ia ʻa Maiange. Feinga laka atu ʻe Ngeleʻia e sikalamu. Toʻo lelei mai pē hafe ʻo tuku atu he taimi ni. Tolo fakalaka atu ki tuʻa. Nau tuku fetuli mai tafaʻaki fakahahake, kiʻi taaʻi mai ʻe he kapakau ki he tuʻa ko ia hono hoa, toe sokaʻi atu. Teka mai pulu he taimi ni, kae tautea e fakamaau e foʻi fakatanga ko ia. Tateki atu. ʻOatu, ma pita ngaahi tahoa hake ko ia, ka ʻoku takai hake pē. ʻA ia ʻateki he tafaʻaki fā hake. Tuliki fuka ʻene kuai ko ē ʻa e vaʻinga he taimi ni. Ivi fakamaau ʻo tautea e timi ko ia ʻa e, tautea e fakamaau e timi ko ia Ngeleʻia. Taukai. 4315. Tepi mai timi ko ia. Ata tepi mai e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Tautea e timi ko ia ʻa e Warlords ʻo Ngeleʻia. Nau seti tepi, mo Kioa, tepi pē, ʻalu atu. Nau faʻo ai e ʻuluaki he veʻe laine tataʻo pē nau toe ofi atu. Ngeleʻia pē eni pea mo e pulu. Pea fihia pē pulu ʻi loto ʻo tataʻo. Toe aʻu e timi ko ia e kau maki. Taha ke ana kai e 20 ki he 43. Toe sekeni ko e timi ʻa Maiange. 43 Ngeleʻia ki he 20 ʻa e Maiange. Kae mai ia ʻe he fesi ʻa Latu ʻo hū. Taha ke kai ʻo 22. 22 timi ʻa Maiange ki he 43 ʻa Ngeleʻia. Misa Viati. Tala puʻi haʻu māʻolunga. ʻIsi fakamaau ko e. 4320. Kītaki pē. 243. Moni Kio ke fanga ko e pulu. Mai ia mei hangē ki he ʻauti. Lau laine ʻauti, ʻoku faʻo mai e timi ko ia ʻa e Uoloti. Ki 8, tuku mai he taimi ni ki heʻene fika 7. Masi eni ko Veuki Halaʻofia. Lau atu mai he taimi ni, ʻe haʻu mei ai ki he fika 23, foki atu ki loto. ʻAu eni talavou vaʻinga mālie mo eni Maka Manakofua. Tuku atu taimi ni fakaʻatā Halaʻofia, lau atu mei ai ka ni, tolongi atu eni ki tuʻa. Haʻu mei ai ki he fika 7 ko pē fakamaau naʻe kiʻi tō leka pē foʻi laku ki muʻa. 4-3 Ngeleʻia, 2-2 ʻa e Kaumaki Maiange ko ia mei Hahake. Ifo ka kale sana. Lakaʻi mai ʻe Ngeleʻia e sikalamu, tolo mai hafe, ʻikai ke maʻu ia taha. Maʻu mai pulu, kae ʻalu ia ʻo nokipeki pē. Feinga ʻakahi fakatotolo atu e fika 23 ʻe Manakofua, kae ʻasi mai tafaʻaki ko ia ʻa e Kaumaki, ʻakahi mai ʻe he fesi. Haʻu hangatonu pē ʻana ia haʻu ʻauti. ʻIa, ʻoku fanongo mai pē ki he kau poupou ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻOneʻone mei he halfway. Tolongi atu, tuʻu ifo ʻe ʻIlangana, fakafoki mai kia ʻOneʻone. Tauteaʻi ia ko Toi. Fesi ko ia Maiange ʻEtuate Vave. Ia ka ke ʻauti. Tautea. Kai 4-3, Ngeleʻia. 2-2 ʻa e timi ʻa Maiange. Kioa ke ne fakahoko e lī pulu. Taimi pē tau pē ʻoku ʻosi toe ʻoatu mo e kau talifaki ʻa e ongo timi ʻi fatu ʻosi pē. Ngaahi feʻunuaki ʻi he fōti. Tolongi nounou mai, toe fakafoki mai pē kia Kioa. Mone Kioa, tali ia, ʻalu ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻOsi tuku mai pē e pulu ki loto. Nau toe vaʻinga atu pē ʻo aʻu mai ki he 2-2. Kae tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Ngeleʻia. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Ngeleʻia. Mei he Maiange ke nau ʻakahi pē ki tuʻa, toe kiʻi taha atu ai. ʻO ʻateki mei he laine ʻauti ko eni. Tafaʻaki fakahifo. Ko Solomone Kioa, ke ne fakahoko e lī pulu. Kioa. ʻAsi mai pulu, ke sokaʻi mai ʻa ʻOneʻone, teka mai ʻalu ʻauti. ʻOku ʻi fē pē ʻa e fakamaau ko eni, kakato ai pē ia ʻa e taimi. Mo e kai ko e 4-3 ki he 2-2. 4-3 ʻa Ngeleʻia ki he 2-2 ʻa e Kaumaki Maiange. Kei pukepuke pē Ngeleʻia honau lēkooti haohaoa ʻi he feʻauhi lavengamālie. Toe ikuna ai ʻa Ngeleʻia ke kai ko e 4-3 ki he 2-2 ʻa e Kaumaki Maiange. ʻUluaki ikuna ko ia ʻa Ngeleʻia, he naʻe fetolaki ai mo Havelu he kamata ʻo e feʻauhi. Takai hono tolu eni naʻe fetolaki ai mo e ikuna kāfakafa ʻi he timi ko ia ʻa e Kaumaki Maiange mei Hahake. Ko e try, 43 ʻa Ngeleʻia ki he 22 ʻa e Kaumaki. Kakato ai pē ia e fua fatongia ko ia he efiafi ni, fakamālō ia pē foki ʻa Sosifa Lampeti, ʻakapule fakavahe ko ia ʻa e vāhenga Hahake. Mālō muʻa e poupou mai. ʻO lava ke sponsor kae ʻoatu ʻi he ngaluʻea, kae pehē foki ki he ope ʻa e fetaulaki ko ia ʻa e timi ko ia ʻa e Kaumaki mo Ngeleʻia ʻi he efiafi ni. Mālō hia Ngeleʻia, try 43 ki he 22 ʻa e Kaumaki. Fakafofonga atu pē ngaahi hoa ngāue ko ia ki he ʻaho ni. Tau toe ʻi heni pē foki he ʻaho Tokonaki ia ʻo e uike ni. Tau foki leva he tatau atu pē fua fatongia. Fakaʻofoʻofa māfimafi. Ka mou meʻa atu ʻa fatu. Mālō. Mālō atu ki he Kaumaki, pea pehē ki he timi ʻa Uolo, vaʻinga lelei ʻa ko eni. ʻOsi pē ʻo mou ʻapaʻapa. Pea ko e fiefia moʻoni e laumālie ʻo fotu mei he ipu ʻa Laumālie, ka ko e uho pē ia ʻo e ipu ʻa Laumālie. ʻOsi ange ʻetau feʻauhi, tau hoko atu ki he fāmili pē. Fakalangi ko e timi ena ʻa Uolo. Mālō, mālō. TJ. Pasipasi mai ʻe Uolo. TJ ki, tama TJ ʻa e faingamālie ʻa Uolo. Ke fai ʻenau fakaʻapaʻapa ki he fakalangi.